On passe notre temps à penser que le bonheur n'existe pas, que l'amour jamais on ne le trouvera. On le cherche en espérant le trouver, mais en ce qui me concerne, j'avais arrêté. Je n'y croyais plus, je ne voulais plus, j'étais perdu. Je ne savais plus ce que signifiait le mot aimer, et j'avais oublié les sensations que cela procurait. Puis je t'ai rencontré, toi, tu as débarqué comme ça, tu es arrivé de nulle part, mais tu es arrivé, et c'est seulement ça que je n'ai pas oublié. Tu m'as embarqué dans ton monde avec tes belles paroles et ton beau sourire. Tous les deux, on se ressemblait. Nous avions passé notre vie à souffrir. Alors, on se comprenait. Et je ne saurais t'expliquer, c'est ce qui s'est passé. Quelque chose en moi a explosé. Et d'un coup, je me suis senti moins paumé. Quelque chose se passait. Je ressentais un truc que je n'avais jamais connu dans le passé. Mais, ça me semblait différent. Plus fort. Tellement fort que ça en paralysait chaque partie de mon corps. Puis j'ai compris. J'ai compris que la chance et l'amour étaient enfin entrés dans ma vie. J'ai relevé la tête, et c'est dans tes yeux que je me suis trouvé. Finalement, c'était toi, juste toi. Et tu es venu jusqu'à moi en tant que sauveur de mon bonheur et réparateur de mon cœur. Puis, c'est en te regardant, c'est en te parlant que je me suis rendu compte que tout doucement je tombais. Je ne m'écroulais pas, non, je tombais de la plus belle des façons qu'il puisse exister. Mais j'avais peur, j'étais terrifié, tu sais. Aimer était devenu pour moi un mot qui reflétait la souffrance et les larmes qui ne cessent de couler. Et puis ce foutu contrôle que j'avais, qui m'empêchait de m'écouter, de savoir ce que je voulais, si je voulais prendre le risque de continuer de t'aimer ou d'une façon que je ne connaissais pas de tenter de t'oublier. Puis j'ai lâché prise, j'ai décidé de tout laisser s'envoler. De sortir la carapace dans laquelle je m'étais réfugié, d'oublier ce que je pouvais penser. Et c'est seulement mon cœur que j'ai écouté. Je l'ai laissé parler pour moi, je l'ai laissé tout avouer, je l'ai laissé faire, car au fond de moi, tout ce qui a été fait, c'est ce que je voulais. Je te voulais toi, mais je ne pouvais pas voir les choses autrement. Et mon cœur se soulevait, il se soulevait dès que je te parlais. Dès que je nous imaginais, c'était toi et c'était comme ça. Et pour toi, c'était moi. Et ça, je ne l'oublierai pas. Et j'ai réalisé que ce sentiment, finalement, je ne le connaissais pas. Que ce que j'avais vécu auparavant était complètement différent. Et que ce n'était rien comparé à ce que je pouvais ressentir aujourd'hui. Je t'aime comme on aime regarder le ciel, malgré toutes ces intempéries, le vent, l'orage et la pluie. Je t'aime comme on pourrait aimer la vie d'une façon étrange, mais avec tellement de folie. Ouais, fou, c'est ça que je suis. Car je t'aime. Comme ça n'est pas permis. Alors j'ai compris. J'ai compris ce qu'est l'amour. L'amour, c'est donc le fait d'aimer à en faire trembler le monde entier. S'aimera quand même. S'il fallait que je te dise tout mon amour, même en ouvrant les bras, ça ne suffirait pas. Moi, mon amour pour toi, je crois bien qu'il va jusqu'au bout du monde et de la mer et du soleil et jusqu'au bout des étoiles. Au-delà du fond des galaxies, dans l'infini de l'univers sidéral. Aussi loin que porte le regard de mon cœur, jusqu'au bout du ciel et jusqu'au fond du bonheur, je t'aime. Aussi loin. Moi voilà comment je t'aime et c'est pour toujours. Ça s'écrit dans mon cœur même jour après jour. Pour en prendre la mesure sans se tromper, il faudrait un cadran si beau, si gros, si grand. Que rien qu'en le posant, il irait sûrement jusqu'au bout du monde et de la mer et du soleil et jusqu'au bout des étoiles. Au-delà du fond des galaxies, dans l'infini de l'univers sidéral. Jusqu'à des frontières dont tu n'as jamais rêvé. Au-delà des heures et jusqu'à l'éternité, je t'aime.
jusqu'au bout du monde et de la mer et du soleil et jusqu'au bout des étoiles.